Ааспыкка Дьулуур төрөөбүт күнүгэр гендердаабыппыт ээ. Саҥа гендер доҕоттор. Карина диэн киинэбит премьератыгар сүүрэ-көтө сылдьабыт. Олох дьон киинэҕэ сылдьар ини диэн эрэнэбин. Дьиэбитин былаанын биһи строительнай компания нөҥүө туттардахпыт дии. Билигин сыаната сэттэ мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр буолбут под ключ. Биһи буллаа былырыын 5 мөлүйүөн 600 тыһыынчаҕа туттарбыт буоллахпыт дии. Ньиэрбэ хаарба бөҕөтө буолбуппут. Хайдах бу эко-протоколун ааспыппытын, бэйэм бүттүбүттэн эмиэ тугу сүбэлиэм этэй. Мин былаанам бүгүн маннык аһы амсайан эрэбин. Көрүнэрэ. Маннык абар эбит. Маннык. Биир, иккис действием былааным. Маннык гына. Маннык тардабын. Эбит. Онно бүттэ. Бугуллаҕынан туох эбит суши курдук иһигэр ириистээх уонна бу туохтааҕы иһин эрэннэ с курицей спайси диэн спайси диэн Ааспыкка Дьулуур төрөөбүт күнүгэр гендердаабыппыт ээ. Ону ол гендербытын Дьулуур гендерин таһаарбыт дии санаабыттар дьоннор. Саҥа гендер доҕоттор. Көрдөрөбүн да хайдаан. Маннык иһиккэ Хас да баар. Ветчиной терияки диэн баар. Каппамаки с курицей и сыром. Курицей терияки с крабом диэн. Так, крабтаах анигирины амсайабыт. Мм, үчүгэй эбит. Вот онон ааспыкка ол гендербытын өйдөөбөтөх киһи элбэх эбит. Сюрприз оҥоро сатаабыппыт. Ону дьоннор Дьулуур төрөөбүт күнэ диэннэр наадыйбатахтар. Карина диэн киинэбит премьератыгар сүүрэ-көтө сылдьабыт. Уже биир нэдиэлэннэн. Хассын уже алта күнүнэн, онтон биэс күнүнэн, түөрт күнүнэн, үс күнүнэн Вообще аһыныыбын жестко долгуйабын. Ютуб каналбар ити ааспыкка бастакы биэриибитигэр Дьулуур төрөөбүт күнэ уонна гендер этэ. Онтон иккис выпуска буоллаҕынан тутуу туһунан, дьиэ тутуутун туһунан. Дьиэбитин буоллаҕынан биһи строительнай компания нөҥүө туттардахпыт дии, под ключ диэн. Аны кэккэ ыарахаттары көрсүбүппүт. Ньиэрбэ хаарба бөҕөтө буолбуппут. Анигири с курицей терияки диэни олох ылар эбиккит доҕоттор. Это жестко элбэх. Уонна Антон үчүгэй. Илииһэ ынырык минньигэс. Ону билигин дьон барыта толкуйдаабакка эмиэ строительнай компаниялары нөҥүө туттарар. Онно буланан элбэх компания вообще сметатын көрдөрбөт, чэпчэки массыына материаллары ылар, бэйэтин барыһыгар, короче, туһанар диэбит курдук да. Онтон боростуой дьон була быһаарсыбат, ол иһин аны киирэ сатаабат. Уонна дьэ Хүрбэттэн тахса сыл ипотеканы төлүүгүн. Биһи дьиэбит 92 91 квадратнай метрэ жилой, онтон таһынан аахтахха 102 квадратнай метрэ. Ону маннык бэйэтэ индивидуальнай планировкалаах иһин диэбит курдук бетоннай стяжка диэн буолар да, фундамент ленточнай диэн, теплай поллаах, Маннык второй свет диэннээх. Короче, итинник дьиэ билигин сыаната сэттэ мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһэр буолбут под ключ. Биһи буллаа былырыын 5 мөлүйүөн 600 тыһыынчаҕа туттарбыт буоллахпыт дии. И то мин ону сыаналаах баайы дии саныыбын. Онто ити Надя Бысыина диэн билэр кыыһым доҕорум утум бииргэ төрөөбүт балтыта туох бэйэлэрэ самостройунан аҕыс таҕыстаах дьиэни туттубуттар үһү. Аҕыс таҕыстаах, икки этээстээх, теплай поллаах ленточнай фундамент, обсыпка бөҕөтө уонна брус мас, панорамнай түннүктэрдээх, икки этээһинэн былааны санузеллаах уонна 5 068 000 буолбут кинилэр туохтара биһиннээҕэр быдан кыракый. Хотя кинилэр жилой площада ааҕан көрдөххө 120 диэбитэ дуу 120 квадратный метр диэбитэ буоллаҕа. Ньиэрбэбитин бараабатахпыт диир. Материалы барытын бэйэлэрэ таласпыттар. Бригада булбуттар, ол бригадирдара була барытын суоттаан ааҕан биэрбит кинилэр проектарынан. Ол тугунан сылдьан кэргэнэ стройматериаллары барытын айан таманык куорат чааһынай стройматериал атылыыр маҕаһыыннарынан кэрийэ сылдьан атыыласпыт. Онтон бригада кэлэн туппут диир курдук. Короче, туох да ыарахаттары көрсүбэтэхпит диир. Ньэбинэйдээбэтэхпит, хайаабатахпыт. Биһи улахан наоборот мин оччолорго дьулуура эмтэрэ сылдьабын, кыра оҕолоохпун, ол иһин били хайдары ньиэрбинэйдээмээрибин, стресс ылымаарыбын диэбит курдук стройканан иһин дьарыктанымаары Эбэ строительнай компания хайаатахпыт дии. Онтукайбыт төттөрү буолан баар. Эн кэпсэтэргит саҕанан мин былааннан хайдах атыннык өйдөөбүппүт, кинилэр атыннык өйдөөбүттэр игин диэбит курдук. Аны септикпыт, емкостьпыт, чэ короче ньаҕайбыт элбэх этэ һэ. Холобур бригаданан анимайдаан баран биһи проектировщикка оҥотторбуппут эбитэ буоллар, инник туох тахсыа суоҕа нюанстар. Потому что профессиональный проектировщикка дьиэм проегын хакастаан оҥоттордоххунан кини барытын бар уже учуоттуур игин эбит. Дьэ короче ити туһунан выпуск бэҕэһээ устубуппут. Тутуу тематыгар инник тема хайаан иһиэхпин баҕарабын, сырдатыы үлэтин ыытан иһиэхпин баҕарабын. Бастакы выпускпут буоллаҕынан, холобура, ити строительнай компания нөҥүө под ключ туттарар туттарар буоллаххытынан тугу учуоттуохтааххытый? Биһи туох сыыһалары көрүстүбүтүй, туох сыыһаны оҥордубутуй? Онно бу кэнниттэн дьоҥҥо тугу сүбэлиэхпит этэй диэн. Оннуттан самостройунан туттар эмиэ ол хайдах эбитий? Ону ол эмиэ сүбэлэр. Онтон иккис выпускпутугар былаана обзор, румтур диэбит курдук. Онтон үһүс выпуска буллаана дизайн, маннык электричество, благоустройство киллэриитэ итинник теманы арыйыахпыт. Так буоллаҕынан Ютубпун дальше маннык сайыннаран иһиэхпин баҕарабын. Холобура миэхэ лайф-блог баар. Дьиэ тутуута ремонт. Уруккуттан эмиэ били ремонт тематын игин кэпсээччибит таһарааччым. Оннук курдугу салҕыахпын баҕарабын. Ону таһынан биһи эко нөҥүө оҕолоннохпутчи. Ол иһин ол теманы эмиэ сайыннарыахпын баҕарабын. Хайдах бу эко протоколун ааспыппытын, бэйэм өттүбүттэн эмиэ тугу сүбэлиэм этэй. Холобура мин 38 сааспар оҕолонорбор экоҕа барбыппар миэхэ холобура вообще шансов мало игин диэбиттэрэ. Вообще даже нету шансов диэбит курдук. Уонна культура эйгэтин эмиэ салҕыы таһаарыахпын, сырдатыахпын баҕарабын. Мин спектакльларга сылдьарбын, итинник ырытарбын, театр тематыгар маннык бэйэм көрүүлэрбин иҥин ырытарбын сөбүлүүбүн. Ону эмиэ салҕыахпын баҕарабын. Хайдах диэн аатыытый бастакы Ютубка те таһаарбыт ааспыкка таһаарбыт видеом биир комментарий баар этэ хадара барыта наһаа сглаженнай аһара барыта үчүгэй чего-то не хватает олох маннык урукку вайб суох диэбит курдук онно туох диэххиний урукку вайб суох диэн хадара били Оҕолоно иликпинэ уонна маннык оҕо күүтэр турукка сылдьыбат эрдэхпинэ маннык атын буолла диэн биир хайдах эрэ маннык атын соҕус. турукка сылдьаҕын сөп. Тэтимнээх, хайдах эрэ маннык наар оргуйа сылдьабын, наар тугу эрэ олох тугу эрэ хайаан даҕаны хамсана-имсэнэ, энергичнэй баҕайытык кэпсии игин диэбит курдук. Онтон били оҕолонон бараммын, билигин эмиэ оҕо күүтэ сылдьар буолан, хайдах маннык Син биир киһи тэтимэ бытаарар уонна арыый холкутуур эбит. Карина киинэбитигэр сылдьан, буоллаана мерч таһаарбыппыт. Маннык ойуу диэн биир өттүтэ. Бу былаанынан полиграфическай рекламнай хампаанньа. Биһиэхэ бааннардарбытын игин бу бэчээттэтэбит онно. Уонна плакаты, постеры, пригласительные игин диэбит курдук. Онно маннык биир совместный мерч таһардыбыт. Биһи маннык бу кружкаларбытын барытын туох баар эфирдарбытыгар, актердарбыт игин барытыгар илдьэ сылдьабыт. Онно бу курдук хайаан даҕаны ууран туруорабыт диэбит курдук. Вот. Чэ курдук тоттум, аралдьыйдым, саҥардым уонна Сотору утуйуом, туох ыйытыыларга эппиэт хоруйдуом. Олохпор аан бастакытын бу маннык вообще киинэ премьерата диэҥҥэ үлэлиибин. Онон наһаа эппиэтинэстээх. Аны бу сүрүн режиссер уонна продюсербыт Марианна Сиэгин наһаа миэхэ эрэнэр, итэҕэйэр. Ол иһин хадары олох маннык түһэн биэриэхпин баҕарбаппын биир өттүттэн, биир өттүттэн былааны 21 сыллаах ханнырык олох элбэххэ төһө элбэх киһи үлэлээбитин билэн тураммын, хайда эрэ билигин бу реклама өттүтүн кыайбатахпытына, продвижениены кыайбатахпытына, бу барыта мин буруйум диэбит курдук хайда эрэ чувство бар. Онон хайда эрэ олох кыайыахтаахпыт, эһиги эмиэ онно күүс-көмө буолун диэн ыҥырабын. Чэ.